olen Martti. Minu olen Lauri ja me oleme jõudnud Tallinna lennujaama, mis on keskmise laohoone suurusega. Mis ei ole ju iseendest üldsegi halb, sest siin on võimatu ära eksida ja lennust maha jääda. Aga see eest on Tallinnas palju kaubanduskeskusi, mis on tunduvalt suuremad kui lennujaama, nagu näiteks see ülemiste keskus siin. Ja see ei ole ainuke, neid on siin veel. Ja veel. Nagu näiteks? See! Tallinnas on laialt levinud hipsterikultuur ja selle mekaks on Telskvi loomelinnak. Kes on hipster, Lauri? Mina olen hipster. Ja nüüd me oleme otsaga jõudnud Vabaduse väljakule, mis on eestlase jaoks väga, väga tähtis koht. Jah, nii ongi. Siin saab uisutada. Talvel! Päris suur unistus. Mis on suur unistus? Minul oleks olnud hea meel teha neid videoid ja päästada, kui tingi meks valutaks. Vote, please! Auf Wiedersehen, tschüss, bye! Ja endkart ka, oota. Nii. Nagu te teate, siin üleval on Siimu, kes seal pildistab. Ja filmim. Siin üleval. Näid ülesse. Ei, jah, mitte seal üleval. Seal üleval. On näed Siimu Instagram ja Snapchat. Alla on kirjutatud Lauri Instagram ja Snapchat. Kõrval on kõik sotsiaalmeedia, nii et seal saate rohkem informatsiooni, kuidas seda ka häält anda, kui te ei oska häält anda. Ja kui te ei oska tõesti kuidagi seda häält anda, et ei tea, kuidas hääletada ja see informatsioon ei ole teieni jõudnud, siis saatke meile näiteks Snap või kirjutage Facebooki ja me lahkesti anname teile lingi. Ja meie näeme pühapäeval, streamis. Ja teeme Martiga koos streami.